Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Atuqmantawan asnumantawan. Compadrito, chay wata kacharparqusqayki qantaq mari chay wasakunata rinki q'umir hach'u mikhuq chaymantapis kay machu chaymantapis kay machuwapas mana rikusunkichu chutamari ama ama hinata compadre ch'aqwaychu hup'allay hup'ay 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 Ima imananqa chaqay supayllaña millachip ch'awqamunanpaq imananqa chaqay paqarikuna q'iswa chinkachin hina wañurquchipusqayku chaqay supayllaña. Chaqay ninachilla nisqa urqu kinraypi tiyakunku achka atuqkuna. Chay urqu chakipitaqmi tiyallantaq huk machitu. Munay yana chancha asnuyuq. Chay asnunmanqa hamunku qhawaykuq atuqkuna sapatuta hina. Ichaqa paqarinantintaq tutamanta intipas munayta lluqsirarqamuchkarqan hina. Kayna wachaykuni chinkarqus kunan wachayku chinkarqus maytaq wachara apar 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 kay wacharat imarayku chay chinkachinkiyaw kay supaytaq imarayku imarayku pasay wacharat apamuy wasanta purkuni tukurqas kay supaytaq. Imaraykutaq nuqallata waqtawanki chay lasukuna chinkachisqaytaqa aparqampusqayki. Imamantataq chayta hina garrutiwankiri? Manachu sunquyki nanan? Ashwanpas haku mikhuna wasipi wayk'urampuwanki p'isqita p'isqirampuwanki. Ach, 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 ach. Iskaymantas paykunaqa wayk'uyta qallariq kasqanku asnuqa punkumantas payqa ninrinta uqlarunman uqlarunman churarispas qhawaq kasqa. Unay pachamantataqsis asnuqa kancha wasatas payqa riq kasqa chaypis q'umir hach'ukunata chanintas mikhuymuyta qallariq kasqa. Awichutaqsis wasi ukhupis hatun mankapis quinua uchutas wayk'uyamushaq kasqa. Hinaspataqsis unay pachapis kay asnumanqa imapis mana qarayta atiqchu kasqa. Hamuy, chaqwaykurqapayki mikhunaykita imana chaqay supaylla chaychu mikhunaykurqas hamuy. Ach, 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 ach. Mana munanichu mikhuyta. Ashwanpas chay wayk'usqaykiwan intiron ukhuyta llusirquway. Chay p'isqiwan ama hinachu kay. Ajinata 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 hawiyasqa llusiykusqay kirkuniykimapas ajinata ajinata. Chay hin millay rin compadriykiqta millay paychayuqmari kashkanki chaymantapas mana chichirankapas akaykusunki millaymari kashkankiqa. Kunan rikuwanki llapan q'iswa chinkachisqayta aparqampusqayki rikullawanki qanqa nuqata maqakuwanki chinkachisqaymanta. Hinaspataqsis allillamantas qarriq kasqa atuq kumpanrinkunaq wasinta. Maymaypi chay laq'asqanqa urmaqarqapuqsis kasqa. Unaymanta chayaspas chay atuq kumpanrinpaq wasin punkupis wikch'urparikapuq kasqa. Waqaqaqa! Uy, imataq kayri? Kumpayrinchis wañurqusqa! Hamuychis, maypitaq kaykichis? Qhawaychis ari, wasinchis punkupi wañurqusqa kumpayrinchis! Unaymantas atuqkunaqa lluqsiramuq qaqasqanku. Asnuqa qasqanpis wikch'urayashallaqsis kaqasqa. Chuy, millayta chaypi tusushaykis. Kuruqa tukurqapushanña. Aychataqa urqumuychis kumparinchismanta suwasqanchis qhishwakunata. Chaywan wataykushunchis hinaspa wasinchisman sapanka apakushunchis aychata. Ya, apamuychis, apamuychis chay qhishwakunata. Ya, atuqkuna apamuychis lasakunata watasun. Maytaq lasakuna watasun, watasun kayta. Wataykukuysis. Munasqaykita wataykukuysis. Noqa makinta, makinta. Ani mayqintapis wataykukuysis. Wata ratolla, ratolla. Allinta wataykukuysis, allinta. Kunanqa chutasun. Chutaysis. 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 Hakanta noqa munani. Muyurispa, muyurispas, qhawanku allintas kiruntapas chiqchirichisparaqsis. Tukuy hina hatun hina huch'uysis. Paykunaqa aysaqa kasqanku hawapi qalluyuqraqsis, kay hina ch'ala humpiyuqraqsis. Aysaychis ari, aysaychis. Aysaychis ari, kallpawan. Ay, pampataña qatatinchis manapuni. Ay, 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 manan t'irayta tataña. Hach! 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 Qankuna nuqata garrutichiwankichis kamachiqniywan. Ya! Hach! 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 Asnuqa pasaq kallpanwansis aysarikun paykunataqa. Chaypis tukuy allin allin wataykukusqakunaqa wañuyninta tariqa kasqanku. Ichaqa ch'ullachina hunt'a chichu atuqllas qhipakapuq kasqa. Kunan imanaykusaqtaq. Sapallay qhipakuni. Tukuy tapas thanta qaraman hinata aysarqun. Imaynata wawaykunata kawsa. Asnutaqsis supaytaraq phawayta qallariq kasqa wasinchik qaniqman. Atuqkunaqa wañuyta qallaripuq kasqanku kunka t'irasqa, uma waqtasqas, wiksa t'uhasqa imas. Hach! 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 Kamachiqniy, hamuy, hamuy. Imanan, imanan yawkayasunan, ima saykuyp saykuylla chayarqamuskanqa, chaqwamuskanqa imas munanki yaw, imanantaq pisusurqapamus yaw. Chayqa q'ishwaykikuna, nirqaykichu manachu, apampusaykin nispa, kunanqa kutirqachimpuyki tukuy chinkachisqay q'ishwakunata. Hach! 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 Wasita chayaspataqsis awichuqa kaltu kaltu ñawiyuqraqsis asnunmanqa uqllaykuspas waqakuyta qallariqa kasqa. Sapatuta hinas kacharparipuq kasqa kay asnumanqa. Pasaq munasqallas kay asnunqa kapuqa kasqa awichupaqqa. Chay p'unchaykunamantas awichumanqa q'ipipuq kasqa munayta parlasqankupi hinas willapuq kasqa imatas payqa ruwamuq kasqa chay wichaypi chayta. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.